Kalian pernah mikir nggak berapa kerugian kalau motor MotoGP jatuh sekali saja? Sekali crash, kerusakannya bisa tembus 3 sampai 6 miliar. Kenapa semahal itu? Karena ini bukan motor biasa bro. Bayangin, cuma satu set fairing karbon bisa nyentuh ratusan juta. Belum lagi swing arm, rem karbon, elektronik, suspensi, semua serba custom dan mahal banget. Kalau crashnya parah dan mesin kena, bisa nambah ratusan ribu euro. Belum termasuk ongkos tenaga mekanik, analisa data dan komponen yang harus diganti langsung biar siap race lagi. Intinya, sekali jatuh duit tim bisa ambiar kayak motor di gravel. Makanya, rider itu sebisa mungkin ngepush tanpa nyemplak gravel.